Ke felicita nos Excellentie Minister Dangui Oduber cu e curashi cu e tin pa kita e recorte di e 5.5%. Esaki no ta un cos cu den Reino 1, 2, 3 lo cay bon. Y mi ta sigur cu e tin cu bay haci hopi palabracion, hopi defensa pa por a haci esaki. Esaki ta algo cu ta demostra di unda e ta bin y unda su corazon ta. 3 aña pasa, ora e mensahe a bin cu nos mester a kita 5.5%, ningun di nos tabatin un cara feliz. Mi ta sigur cu na otro banda di pantaya awe, tur hende tin un smile hopi grandi. No solamente esunnan cu ta duna e cuido, pasobra nan ta haya back loke nan tabata falta. Pero tambe tur e pashentnan cu sa cu awo nos por bay hisa e volumen tambe y keda cu e mesun bon calidad di servicio cu nos ta brindando nos pueblo. Esaki ta algo cu ta bay pa henter sector di cuido medico. No ta solamente e dos instancianan mayor cu ta duna cuido, pero tambe e eerste lijnzorg, e dokternan di cas, cu a sufri tremendamente. No lubida, no por compara Aruba cu Hulanda, cu 18 miyon hende, cu 7, 8 hospital academico. Nos akinan ta asina chikito y loke nos ta brinda y e servicio cu nos ta brinda y e cantidad di servicio cu nos ta brinda ta extremamente halto pa un isla asina chikito. Mi no ta kere cu den region Caribe tin un luga unda por boga riba e calidad di servicio cu nos ta brinda akinan. Tur hunto, ningun di nos ta haciendo so. Nos ta depende di otro. Mi kier gradici vooral tambe e relacion cu nos tin cu Gina Maduro como presidente di ABV, cu semper a sostene e idea bo mester zorg cu e instituto cu bo ta traha p'e por sobrevivi. Pasobra si e instituto, e organisacion cay, tur hende ta cay. Y semper nos por den bon palabracion yega na un acuerdo. Awor cu nos ta haya e 5.5% back, mi ta sigur cu nos ta un di prome cosnan cu bay tuma luga, nos bay sinta rond di mesa pasobra nos trahadornan, nos empleadonan, esunnan cu a sufri mas y mester a sigui traha 24/7, mester haya un esfuerso. Mi ta sigur tambe cu tur hende ta dispuesto di ta redelijk, razonabel, pa nos por ta duna tambe e pashentnan loke nan merece. Pasobra no ta placa pa nos so. Apesar di tur e inflacion cu nos tin mundial y honestamente entre 7 pa 11 pa 12% di gasto a subi, ora bo tin cu laga algo bin di exterior pa Aruba pa cuida nos pashentnan. Esey semper lo tin un efecto grandi riba e cantidad di pashent cu nos por trata.